Jæja, Einar, þið komið þetta í Vestmanni og farið með stíg, eruð þið sáttu með það? Svona, já, ég var að segja það, með hvernig leikurinn spilaðist og það að þeir komust yfir að þá hérna, og hvernig leikurinn var, þá held ég að sé heilt yfir sanngjarnt stig. Þú komst inn á í leiknum og áttir nokkrar góðar vörslur, þú sáttu með þína samstöðu? Já, ég gerði bara það sem ég átti að gera og að gera meira og hérna og ég til þess að leysa af og koma upp andra og ég gerði það í dag og jú, surprise, surprise maður. Þú gast lítið gert í markinu eða ekki? Jú, samt, ég veit ekki, mér langaði að verja hann. Já, Benna var að tala um það að þú sért mikið á sjóðund á þetta dag, hefur þú náð að æfa vel fyrir leikinn? Ég æfi nógu mikið og fæ að hvíla mig á milli, þannig að ég er bara þokkalegu núna. Sjösti í fyrstu þremur leikjunum, áttu þið vona þessu? Nei, kannski ekki, en af hverju ekki, menn fari leikin til að vinna þá og við unnum fyrstu tvo og það sem maður er og við unnum ekki í dag, jafntefli, ok, sjösti, bara, allt í lagi, það er mikið eftir, sko. Takk alveg fyrir. Takk fyrir.